Evet, şimdi ya degradelerle ilgili bir şeyler yapacağız. Degradelerle 3 boyutlu objelermiş gibi böyle bir kompozisyon yapacağız. Bunun için de yapacağımız şu. İlk önce Polygon Tool seçeneğinden, bakın burada Polygon Tool seçeneğinden seçiyoruz Polygon Tool'u. Üzerine bir kere tıklıyorum. Şöyle gelişigüzel bir rakam veriyorum. Şu an bunu 35'e 60 yapayım. Şu şekilde 35'e 60 bir obje yaptım. Daha sonra bunu yakınlaşıyorum. Yakınlaştıktan sonra şöyle biraz büyütüyorum. Ekranıma da bakayım. Evet, şu şekilde. Daha sonra bunu tam ortasından bir pen kalemiyle bir tane point atacağım. Biz tam orta noktasını yakalamak için klavyeden P tuşuna basabilirsiniz. P tuşuna bastığınız zaman şu şekilde üzerine tıkladığınız zaman zaten buraya bir tane point atmış oluyor. Daha sonra bunu beyaz ok seçeneğiyle, Direct Selection seçeneğiyle şöyle seçili hale getiriyorum. Seçili hale getirdikten sonra aşağı doğru çekiyorum. Shift'e de basarsanız en azından sağa sola kaymaz. Bunu yaptıktan sonra yine Pen Tool seçeneğine gidiyorum. Pen Tool seçeneğinden Convert Direction seçeneğini seçiyorum. Connect Direction seçeneğine şöyle basılı tutuyorum buraya. Basılı tuttuktan sonra Shift'e de basıyorum çünkü elim kaymasın diye. Şöyle ileriye doğru çekiyorum. İleriye doğru çektikten sonra şöyle silindirik bir koni yapıyorum. Bunun ayarını yukarı aşağı yapabilirsiniz. Klavyeden ok tuşunda da alt ok veya aşağı okla da bunu yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde yine bir obje çizeceğim. Şöyle seçiyorum. Yine aynı şekilde oluşturdum. Bunu oluşturduktan sonra bunun aynısı olsun diye üzerine getiriyorum. Şu şekilde büyütüyorum. Bakın. Sonra bunu kenara alıyorum. Bunu kenara aldıktan sonra yine pen tuşuna geliyorum. Bakın şurası ortasıydı. Pen tuşuna basıyorum. Direkt orta noktayı seçiyorum. Bir tık daha yaptım. Bir point daha atmış oldum buraya. Tekrar beyaz oka geliyorum. Bu beyaz okla birlikte şu şekilde aşağı doğru çekiyorum. Bu kez de prizmatik bir üçgen yapacağız burada. Bu prizmatik üçgeni şu şekilde yapıyorum. Ben şu kısmın ayrı, bu kısmın ayrı olmasını istiyorum. O yüzden de bunları bölmem gerekiyor. Bölmek için de bunu seçtikten sonra yine siyah oka çift tıkladığım zaman şu kısma bakın copy diyorum. Bir tane üzerinde oluşturdum şu şekilde. Geriye alıyorum. Daha sonra tekrar geliyorum. Bir tane daha kopya oluşturuyorum. Şu an iki tane üzerine klonladım ben bunu. Klonladım üzerine. Şimdi birincisinde işlem yapıyorum. Birincisinde yine Pen Tool seçeneğine geliyorum. Yukarıdan aşağıya doğru bir Pen Tool seçeneği açıyorum. Şu şekilde. Yani şu olsun. Tam şu sıfır bitmeye çalışsın. Daha sonra bunları yaptıktan sonra ikisini Shift ile tutuyorum. Ve birbirinden çıkaracağım. Daha sonra Windows'a gidiyorum. Windows'dan Pathfinder yapıyorum. Pathfinder'la hemen bir tanesini çıkarttım. Bakın bir tanesi hazır. Şu şekilde. Şimdi bir tane daha burada bir tane daha pen tool'la şu şekilde bir tane daha çiziyorum. Bu kez de sağdakini normalde arkada üçgen var. Bunu çıkartacağım. Tekrar bunu şu şekilde Shift'e basıyorum. Bunu da tutuyorum. Bunu da tuttuktan sonra bunu yine Pathfinder seçeneğine çıkartıyorum. Ve burası da başka bir renk oldu. Şu şekilde. Şimdi biz bunlara degrade vereceğiz ama başka obje daha yapacağım. Bir objem daha olacak. Bu da yine Polygon Tool seçeneğinden Rectangle Tool seçeneği. Rectangle Tool seçeneğine geleceğim. Shift'e basacağım. Shift'e bastıktan sonra buraya bir kare oluşturacağım. Bu kareyi oluşturduktan sonra yine tekrar çift tıklıyorum. Copy diyorum. Bunun yanına bir tane daha oluşturuyorum bu kareyi. Bakın bu şekilde. Daha sonra bunu oluşturduktan sonra bunu yukarıya doğru eğme bükme yapacağım. Eğme bükme yapmak için de yine biliyorsunuz Free Transform seçeneği vardı burada. Biz sadece bunu büyütmeyi küçültmeyi kullanıyorduk bu zamana kadar. Artık eğme bükme işlemleri de var. Bakın burada Shear Tool seçeneği var. Shear Tool seçeneği bunu Shift'e bastığımız zaman bakın bu şekilde eğebiliyoruz. Peki bunu eğdiğimiz zaman işte orta noktasından eğebilirsiniz veya bakın şurada üst kısımda bir seçenek var. 9 tane karecik var. Bu hangi noktasından hareket ediyor? Bakın ortaya bastığım zaman bakın ortaya göre döndürüyor. Veya sol alta bastığım zaman şu şekilde sol altı sabitliyor. Veya sağa bastığım zaman bakın yaptığım zaman sağ tarafı sabitlemiş oluyor. Bu bizim objemizin hangi odak noktasında olacağını göstermiş oluyor. Sol üstte.
Ben tabii ki sol alt sabit kalsın istediğim için sol altı seçtim. İleriye doğru bunu çektikten sonra tekrar Free Transform seçeneğine geldim ve şunu şu şekilde küçülttüm. Daha sonra bunu küçülttükten sonra yine uzun yolla yapıyorum. Çift tıkladım. Şu an buraya Selection Tool'a ve bir tane kopya oluşturdum. Bu kopya oluşturduktan sonra yine Shift'e basıyorum. Bir tane daha buraya çekmiş oluyorum. Bunu da çektikten sonra tekrar şuna geliyorum. Alttaki ortadaki kareye. Tekrar çift tıklıyorum. Çift tıkladıktan sonra buna da kopya yapıyorum. Kopya yaptıktan sonra bunu şöyle yukarıya doğru alıyorum. Ve sol kısmım zaten burada sabit kalsın demiştim. Bunu yine Shear Tool seçeneğiyle şu şekilde Shear Tool seçeneğiyle şu şekilde Shift'e de basarak bakın eğiyorum. Evet, belirli bir eğimi yaptıktan sonra daha sonra bunu geliyorum beyaz oka. İlk önce siyah okla şunu alta doğru bakın şu şekilde ayarını yapıyorum. Bu ayarını yaptıktan sonra bu kez de yine şu şekilde bu kısmı yukarıya ve şu kısmı da buraya alıyorum. Beyaz okla yaptım bunu. Bunu da bu tarafa alıyorum. Şu an gördüğünüz gibi bir küp oluşturmuş oldum. Şimdi bu küpün ön rengini başka yapacağım. Daha sonra degradelerimizi atacağız zaten biz bunların içine. Bakın ön rengini başka renk yapıyorum. Bunu seçiyorum, mavi yapacağım bilerek. Bunu seçiyorum, işte sarı yapıyorum. Sadece kenarlarını belli etmek için. Üstü de seçsem yeterli olur. Çünkü arka tarafı görmediğim için çok da önemli değil. Bunu da arkaya atıyorum. Send to back. Şu an gördüğünüz gibi bir tane küp hazırlandı. En son seçeneğimizde arkadaşlar bir tane yuvarlak top. Ellipse tool'a geliyorum. Ellipse tool'dan sonra bunu da şu şekilde yuvarlak yapıyorum. Bunu da kenara alıyorum. Daha sonra kompozisyonumu tamamlayacağım. Şu şekilde kenara aldım. Ve şimdi bunlara degrade vereceğim. Yani renk geçişi vereceğim. Önce bu silindirden başlayacağım. Bu silindire başladıktan sonra bakın klavyede G tuşuna bastığım zaman burada Grande Swatchless seçeneği var. Buna tıkladım. Tıkladıktan sonra tabii şu seçeneğe de dikkat edin. Bunun ön tarafta olduğuna dikkat edin. Eğer ön tarafta olmazsa sadece dış çizgisine degrade atar. Bu kez de yapmadı gibi görebilirsiniz. Bakın Shift'e basıyorum yine elime. Şu ileriye doğru bakın gördüğünüz gibi bir degrade attım. Peki bu degradeyi nasıl değiştireceğim? Bu degradeyi yine alta basıp çift tıklıyorum. Ya da buradan Windows seçeneğinden Gradient seçeneğini seçebilirsiniz. Bakın burada. Gradient seçeneğini seçtim. Gördüğünüz gibi siyahtan beyaza doğru gelen bir burada degrade var. Bunu orta kısma doğru alıyorum. Tekrar siyahı da buraya getiriyorum. Bu siyah olmayabilir. Başka renk de olabilir. Bu şekilde veya bunu hiç seçmesem bile bunu bu şekilde ara geçişlerini yapabiliyorum. Veya şu şekilde basılı tutup bakın istediğiniz gibi yani ileriye doğru çekerek gördüğünüz gibi istediğiniz gibi degrade atabiliyorsunuz. Yani daha koyu, daha dediğim gibi açık yapabiliyorsunuz. Bu bir. İkincisi bunu yapalım. Dış çizgisinde none yapıyorum. Şimdi geldim bu kısma. Bu kısımda yine belirli bir alandan belirli bir alana doğru yine düz degrade atacağım. Yine Gradient Tool seçeneğime geldim. Şu şekilde hemen geri alıyorum. Bakın şu an dış çizgiye attı. Dış çizgiye değil iç çizgiye yani iç dolgusu yapmak istiyorum. Bu şekilde bir renk attım. Bu kez bu renkleri şu şekilde daha farklı yapacağım. Yani işte daha farklı renk olsun. Mavi olsun. Maviden işte bilerek yapıyorum bunu. Pembeye dönsün. Pembeden sonra da işte siyaha dönsün. Bu şekilde ilerlesin diyorum. Bakın buraya istediğim rengi atabiliyorum. Bu istediğim rengi atabilirim. Bu açıyı aynı zamanda buradan ayarlayabileceğiniz gibi, Angel'dan ayarlayabileceğiniz gibi bu biraz zor olur. O yüzden şuradan gelirsiniz. Bakın şuradaki açıya doğru yaptığınız zaman aynı açıda eğer bu taraftan yapmak istiyorsanız da bu taraftan aynı açıda degrade atabilirsiniz. Bu şekilde yani isterseniz bu kısma doğru ilerlesin, isterseniz bu kısma doğru bu şekilde yaptınız. Yine şu şekilde dış çizgisinden yapıyorum. W'ye de bastım şu an. Bu kez buna geliyorum. Bunu aynı şekilde yine degrade yapacağım. Şu şekilde seçiyorum. Seçtikten sonra bakın sarı. Şu üst kısım üstüne gelsin. Buna da şu şekilde yine bir degrade atıyorum. Bunun yine renklerini değiştiriyorum ben. Bilerek. Bu şekilde işte bilerek yeşile doğru gitsin.
Ve şu ayarlarımı zaten dediğim gibi istediğim gibi açılarıma yapabilirim. Bu da yine bunda şöyle dış çizgisinden diyorum. Çünkü bunun dış çizgisini de yapabiliyorum. Daha sonra buna geliyorum. Buna geldikten sonra yine ön kısma belirli bir degrade atıyorum. Yine gradient tool. Ondan sonra bu kısma geliyorum. Yine gradient tool yapıyorum ve bu kısma geliyorum. Gradient tool yapıyorum. Şimdi bu şekilde de yine seçerek, yani komutla seçiyorum ben. Buraya gelmeden elma tuşuna bastığım zaman Movie Tool seçeneği olduğu için kısa yoldan onu seçtim. Yine dış çizgisini bunların none yapıyorum. Yani olmasın. Bunu da yaptım. Daha sonra buna geldim. Bu kısımda da yine degrade atıyorum. Ortadan başlattım, kenara doğru attım. Bakın dikkat edin. Burada dış çizgisini attı. Yani gene dış çizgisi seçili olduğu için. Şöyle de göstereyim size. Yani dış kontürüne de degrade atabiliyoruz. Ama bizim işimiz dış kontürüne atmak değil, içe atmakta. O yüzden de bunu none yapıyorum. İç kısmına geliyorum. İç kısmı seçtikten sonra yine gradient tool'a bastığım zaman bakın normalde burada yine düz degrade attı ama ben bunu düz degrade istemiyorum. Yuvarlak olduğu için yuvarlak degrade istiyorum. O zaman liner seçeneğinden radial yapıyorum. Radial yaptıktan sonra diyorum ki hani çok fazla renk olmasın, sadece bir renk olsun ve bu hani tamamen yuvarlak böyle bilye görüntüsünde veya top görüntüsünde olsun istiyorum. Işık nereden geliyorsa artık ben bunu ona göre ayarlayabilirim. Işık yukarıdan geliyorsa yukarıdan ayarlayacağım. Işık ortadan geliyorsa ortadan ayarlayacağım veya sağdan geliyorsa soldan geliyorsa buna göre bir ışık ayarımı yapacağım. Bu ışık ayarını yaptıktan sonra artık gördüğünüz gibi kompozisyonum tamamlandı. Hemen şu objelerimi kenarlara çekeyim. Bunlar tamamlandıktan sonra bunları grupluyorum. Zaten bunu gruplamaya gerek yok. Burada fazla obje olduğu için yine bunu grupluyorum. Yani komut G yapıyorum. Yine buradan da yapabilirsiniz gruplamayı. Şuradan gruplayayım en uzun yoldan. Daha sonra buna geldim. Bunu da grupluyorum. Evet, gruplamak şu demek oluyor. Hepsini aynı anda bu şekilde çekebiliyorsunuz. Şurada bir tane objeyi seçmemişim. Onu da seçeyim. Şu şekilde. Obje grup yaptım. Şu an bu bir obje oldu. Bu grubu bozabilirim. Bozmak için de yine objeden ungroup yapabilirsin. O da Command Shift G oluyor. Command Shift G'ye bastığınız zaman da şöyle kenarda göstereyim. Command Shift G'ye bastığınız zaman da gördüğünüz gibi bu parçaları tekrar bu şekilde kullanabiliyorum. Ama ben hep bütün parçalara bir kullanmak istediğim için şöyle Command G yapıyorum kısa yoldan. Şuna da gerek kalmadı. Bakın bununla objeleri öne arkaya atıyorum şu şekilde. Bunu da şu şekilde küçültüyorum. Bir tane de buraya attım. Bunu en önde istiyorum. Send to back değil de bring to front diyorum. Bu kısmı en üstte. Bu alt arkada olsun. Diğer kısımlarda altta olsun. Şimdi bunlara aynı zamanda gölge verebiliriz. Şunların rengini değiştirmek istiyorum karenin. Hoşuma gitmedi. Efendim? Bunu öğrenelim de öyle üstüne bir şey yapalım. Şu an aynı şeyleri yapıyorum o yüzden. Devam edeyim. Daha sonra şunu yapacağız arkadaşlar. Bunlara efekt atacağız. Efekt de şu oluyor. Bunları seçtikten sonra şu kısmı atabiliriz. Üst kısımda FX seçeneği var. FX seçeneğinden Drop Shadow seçeneğine tıklayarak da bunlara Preview diyorum. Bakın şu şekilde hafif buradan ayarlarını yaparak, size ayarlarını yaparak işte hem sertlik hem de kalınlık ayarlarını yaparak şu şekilde bunlara biraz da sizden gölge isteyeceğim. Bakın buna bir gölge attım. Daha sonra buna geldim. FX seçeneğini seçtim. Drop Shadow dedim. Buna da yine aynı ayarlarda bir gölge atacağım. Şu şekilde 2 yapayım. Bunu da 3 yapayım. OK dedim. Buna da bir gölge atıyorum. Yine geldim. FX seçeneğini Drop Shadow dedim. Ve daha sonra yine bunu Distance seçeneğini 2 yaptım. Size seçeneğini 4 yaptım. Bu şekilde gölge atıyorum. Tekrar şu şekilde yapalım. Bunu 2. Bunu da 4 yaptım. OK dedim. Bu şekilde gölge atmış oldum. Bu şekilde gölgede atıp bir kompozisyon yapmış olacağız. Yani burada şunu atmama gerek yok sanırım. Çok iyi durmadı. O yüzden eğer gölgeyi iptal edeceksem de yine buradan basıyorum. Gölgeyi iptal ediyorum. Dış çizgiler none olsun. Yani olmasın dış çizgiler. Dış çizgiler olduğu zaman zaten obje biraz karışıyor.
O yüzden de mümkün olduğunca kontürsüz dış çizgiler çizmiş oluyoruz. Bu şekilde yine şu şekilde bunları hepsini seçiyorum. Ctrl X yapıyorum. Ctrl X şu demek. Hepsini kes. Kestikten sonra paste yaptığım zaman yani şu şekilde paste yaptığım zaman tam objenin yani sayfanın ortasına yapıştırmış olur. Bir daha söyler misin hocam? Ctrl X İlk önce yaptıktan sonra- Ctrl X yapıyoruz. Ctrl X yaptıktan sonra paste yaptığın zaman sayfanın tam ortasına yapıştırıyor. Paste hangisiydi? O yüzden de komut V, komut C, komut V yapıyoruz. Bu şekilde komut X yaptıktan sonra komut V yaptıktan sonra tam ortalamış oluyoruz. Bu şekilde de obje yani 3 boyutlu objeler çizebiliyoruz. Yani degradeye göre işte daha parlak ışık, daha koyu ışık gibi objeler yapabiliyoruz.